Such a mess. Pati ito inalo, no? Semento na yun, ha? Boiler bar. Boiled out. Okay. Manigas na Rowel? Hindi siya manigas. Saan tayo dadaan? Dito. Tama. Tayo dadaan ng hangin. Kahit to, saka? Lahat, saka? Lahat putik? Edward, bilis. Oh. Ayan, nakikita nyo? Ah. Ayan, yan si Rowel. Rowel! Rowel, ba't ka nakakalat dito? Rowel! Uy, So, gagi. dapat nandun ka sa Providence. Sana okay lang si Rowel. Ayan. Kami sa gilid ng Marikina, Riverbank, Marikina. Ayan po, live na live. Live na live. Alive na alive. Tayong kausan nung ada, no? Ngayon, putik pa din. Wala pinagbago. Walang pinagbago. Ayan, Marikina, patag-patag na. Yan dito si Rowel. Ayan po. Saka. Inaabot, oh. Ayun, oh. Inaabot sa loob, oh. Ayan po, nakikita nyo? Puro putik. Puro putik na yung bar. Sino pa kayang iinom dito? Nung kapal ng putik, oh. Makapal yan, makapal ang putik. Makapal din mukha ni Rowel. Kuya, nice bike. Nice bike, kuya. Yan. Taverna Marikina. Ayan po, nakikita nyo? Yan po yung tsura ng Taverna Marikina ngayon. Ayan po, nakikita nyo? Ayun! Ito maganda tingnan, no? Kotse nakataob. Ayan po, nakikita nyo? Ayan. Ayan. Ayan na, ha? Yan, tingnan nyo lang. Pasensya na dun sa mga bulag. Ah. Hindi nakikita. Ito. Yung tren. Wala na tren. Yan. Yan. Ito. Nakataob si car. Yan. L3. Taob. Taob ang L3. Howard. Ano? Ganda ng sapatos, eh. C80. Cut. Mahal yan. Brand new? Mahal yan. Brand new to? Brand new. Kapal. Gago. Brand new po to. Ano mo? Kaputikan lang. Wala na. Sayang.